מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף פ ה עמוד א'. לאמיר נעמען זעקס שורות פון אויבן, די לעצטע ווארט פון די שורה. די היינטיגע שיעור ווערט פארגעלערנט לעילוי נשמת שיינדל בת רבי יוסף. די גמרא זאגט אזוי, רב פפא ורב הונא בריה דרב יהושע איקלעו להונצבא. רב פפא מיט רב הונא צוזאמען גייען זיי צו די שטאט הונצבא, לאתריה דרב אידי בר אבין, וואס דאס איז געווען די שטאט פון רב אידי בר אבין. בעו מיניה, מען זעט דא צוויי גדולים, צוויי גדולי עולם קומען אן, רב פפא קומט אן, רב הונא בריה דרב יהושע קומט אן, מען פרעגט זיי א שאלה, מען פרעגט אזוי, הזהרו כשרות להינשא לפסולין או לא? מיר ווייסן אז א כהן איז מצווה ער קען נישט חתונה האבן מיט א חללה. מיר ווילן וויסן וואס איז פארקערט, ווען זי איז א בת כהן מעג זי חתונה האבן צו א חלל, אדער ניין זי איז אויכעט מצווה, אזוי ווי די כהן קען נישט נעמען קיין חללה, קען זי נישט נעמען קיין חלל. און דאס איז געווען די שאלה וואס מען האט דא געפרעגט. איז אמר להו רב פפא, רב פפא זאגט, איך וועל דיר ענטפערן, תניתוה מ'האט עס געלערנט אין א משנה. די משנה דערציילט אונז, עשרה יוחסין עלו מבבל. צען פארשידענע יחוסן זענען ארויפגעקומען פון בבל צוריק קיין ארץ ישראל. דאס הייסט, ביים סוף פון גלות בבל, עזרא גייט ארויף פון בבל און ער גייט צוריק אויפבויען די בית המקדש. ער האט באמערקט אז ווער ס'קומט מיט אים זענען די אלע גדולי עולם, די חכמים, די ערליכע אידן, קומען אלע מיט צוריק קיין ארץ ישראל. האט ער מורא געהאט וואס וועט זיין מיט די אידן אין בבל, אויב דארטן דרייען זיך אלע סארטן מענטשן, ווער וועט זיין דער וואס געבט אכטונג די יחוס זאלן זיך נישט אויסמישן, ווער וועט אכטונג געבן אז די משפחה זאלן בלייבן ריין? האט ער מחליט געווען ער גייט מיטשלעפן מיט זיך א עולם, און יעדער איינער, יעדער וואס האט עפעס א שטיקל פגם אין זיך, נעמט ער מיט, די אלע חברה זאלן זיין אין ארץ ישראל, כדי אז בבל זאל בלייבן אינגאנצן ריין, און פאר דעם זיי מאכן שידוכים דארטן ווייס איך זיי זענען okay, ווייל די אלע חברה וואס טויגן נישט, האט ער שוין גענומען קיין ארץ ישראל. און צווישן די מענטשן וואס האט גענומען קיין ארץ ישראל איז געווען דארטן, כהנים, לוויים, וישראלים, חללים, חברה זענען געווען חללים, דאס הייסט לאמיר זאגן די טאטע איז געווען א כהן האט חתונה געהאט צו א גרושה, האסטו יעצט דא א חלל, גרים, חברה וואס האבן זיך מגייר געווען, וחרורים, זענען עבדים וואס מען האט זיי משחרר געווען, און ממזרים, און נתינים, נתינים האבן שוין געשמועסט, די גבעונים וואס האבן זיך מגייר געווען, דאס איז געווען די גאנצע מעשה מיט יהושע דארטן. שתוקי ואסופי. שתוקי איז איך ווייס ווער די מאמע איז, איך ווייס נישט ווער די טאטע איז. ואסופי מיינט מען האט אים געטראפן אויפן market, איך ווייס נישט נישט ווער די טאטע נישט ווער די מאמע איז. און אויף דעם איז די משנה ממשיך. כהנים לוויים ישראלים. די כהנים לוויים מיט ישראלים מותרים לבא זה בזה. זיי קענען זיך משדך זיין איינער צווישן דעם צווייטן. לוויים ישראלים, חללים, גרים, חרורים, מותרים לבא זה בזה. נישט קיין שום פראבלעם אז א לוי צו א ישראל זאל נעמען א גר, זאל נעמען א עבד וואס האט זיך משחרר געווען, ער האט זיך יעצט מגייר געווען, נישט קיין שום פראבלעם אז דאס זאל געשען. אזוי אויך גירי, חרורי, ממזרי, נתיני, שתוקי ואסופי, מותרים לבא זה בזה. ביי זיי איז די אלע דא א פראבלעם אז אסורין לבא בקהל, היות די גאנצע קעטעגארי ווערט נישט אנגערופן קהל און אפילו די ספק ממזר, און פאר דעם קענען זיי זיך גיין משדך זיין איינער מיטן צווייטן. פירט רב פפא אויס אז דו האסט דא געליינט די משנה, אין די משנה זאגט מען פונקטליך ווער קען זיך גיין משדך זיין מיט אים, לאמיר דא אויס point ן איין זאך וואס שטייט נישט דא אין די משנה, ואילו כהנת לחלל לא קתני, די משנה דערמאנט נישט אז א בת כהן זי קען אויכעט חתונה האבן צו א חלל, ווען די משנה זאגט מיר ווער קען חתונה האבן צו א חלל, זאגט מיר די משנה, לוויים, ישראלים, גרים, חרורים, זיי קענען חתונה האבן צו א חלל. אבער אז א בת כהן קען חתונה האבן צו א חלל שטייט נישט. זאגט רב פפא, זעהסטו דאך פון זעהסטו דאך פון דא זייער קלאר אז זיי קענען זיך נישט משדך זיין צוזאמען. די בת כהן זי מוז זיך האלטן ריין, און אזוי ווי די כהן קען נישט נעמען קיין חללה, קען די בת כהן נישט נעמען קיין חלל, און פאר דעם ווערט עס נישט דערמאנט דא אין די משנה. סאו ענק קומען מיך פרעגן וואס איז די הלכה? די הלכה איז, ניין זיי קענען זיך נישט משדך זיין צוזאמען. אמר ליה רב הונא בריה דרב יהושע, לאמיר געדענקן, זיי זענען דאך אויפגעקומען צוזאמען, רב פפא מיט רב הונא בריה דרב יהושע, רב פפא האט יעצט געענטפערט, און אויף דעם זאגט אים גלייך רב הונא בריה דרב יהושע, רב פפא איך בין נישט גאנץ מסכים וואס דו זאגסט דא. פארוואס? זאגט ער אזוי, כל היכא דהני נסבי מהני, והני נסבי מהני קתני, דו ווייסט וועלכע סארטן שטייט דא אין די משנה אז זיי קענען זיך משדך זיין, דאס איז נאר ווען די בחור קען נעמען די מיידל און די מיידל קען נעמען דעם יונגל. און די חברה שטיין, מה שאין כן כהן, כיוון דאילו בעי למינסב חללה אסירא ליה, לא קתני. טענה'ט רב הונא בריה דרב יהושע צו רב פפא, ס'איז נישט אמת וויבאלד ס'שטייט נישט אין די משנה מיינט דאס אז א בת כהן קען נישט חתונה האבן צו א חלל. דו ווייסט פארוואס ס'שטייט נישט? ווייל די משנה ציילט נאר אויף אזעלכע וואס די יונגל קען נעמען די מיידל און די מיידל קען נעמען די יונגל. דאס הייסט ס'גייט נישט אן פון וועלכע angle איך קוק עס, ס'איז אלעס פיין און וואויל. מה שאין כן דא ביי די חלל כאפט זיך עס א חילוק. די כהן קען נישט נעמען קיין חללה, אבער זי קען נעמען א חלל. דאס הייסט ס'ארבעט נאר איין וועג די שידוך און די אנדערע וועג ארבעט עס נישט. און דאס האט די משנה נישט געגאנגען אויפציילן אזעלכע אזעלכע details וואס איינער קען יא איינער קען נישט. און פאר דעם זאג איך דיר לעולם זאלסטו וויסן, אוודאי די בת כהן זי קען חתונה האבן צו א חלל, ס'איז נישט קיין שום פראבלעם, און די פאקט וואס ווערט נישט דערמאנט אין די משנה, ווי איך האב יעצט מסביר געווען, ווייל ס'ארבעט נישט ביידע וועגן. איז למעשה אתו לקמיה דרב אידי בר אבין, מען איז דאך דא געווען אין די שטאט פון רב אידי בר אבין, ער איז געווען דער עלטערער רב דארטן, האט רב פפא מיט רב הונא בריה דרב יהושע מחליט געווען, לאמיר גיין צום רב און לאמיר גיין פרעגן וואס די הלכה איז טאקע. רב פפא האט געטענה'ט אז ס'שטייט נישט אין די משנה איז א ראיה, בת כהן קען נישט חתונה האבן צו א חלל. רב הונא בריה דרב יהושע געטענה'ט ניין אוודאי קען מען יא, גייט מען יעצט פרעגן רב אידי בר אבין. אמר להו האט ער געזאגט צו זיי, דארדיקע, ענק יונגע, דאס הייסט ענק האבן נאך נישט אזוי סאך experience, ענק ווייסן נאך נישט אזוי אסאך. הכי אמר רב יהודה אמר רב, אזוי האט רב יהודה אמר רב אונז געזאגט, לא איתסרו כשרות לינשא לפסולה. מען האט נישט גע'אסר'ט פאר די כשרות, א בת כהן זאל זיך חתונה האבן צו א חלל, צו א חלל, איז נישט קיין שום פראבלעם, און די הלכה איז טאקע, זי קען חתונה האבן צו א חלל. איך ווייס רב פפא, דו האסט געוואלט אפשר מדייק זיין פון די משנה, ס'איז נישט אזוי ווי דו זאגסט, רב יהודה אמר רב האט נישט שוין קלאר געזאגט, א בת כהן זי קען חתונה האבן צו א חלל. מיר האבן געלערנט אין די משנה שניות מדברי סופרים. דאס מיינט איך האב געהאט צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון. זיי זענען ברידערס ווייל זיי האבן די זעלבן טאטן, זיי האבן נישט די זעלבע מאמע. ראובן איז געגאנגען און האט חתונה געהאט צו זיין אייגענע באבע, א איסור דרבנן, מדאורייתא וואלט עס געווען מותר, ס'איז א איסור דרבנן. ווייסן מיר זייער קלאר אז דער ראובן, ווען דו האסט חתונה מיט דיין אייגענע באבע, די באבע זי באקומט נישט קיין כתובה, היות מדרבנן איז דאס אסור, איז אוודאי יעדע שידוך וואס מען האט געמאכט באיסור, קיין כתובה איז נישט דא. און לאמיר נישט קלאר זאגן יעדע, ווייל ס'איז יא דא אן עולם הישג וואו מען קען באקומען א כתובה, אבער דאס איז קלאר אין אזא פאל, ווען איך האב חתונה מיט שניות, איז נישט דא קיין כתובה אויף דעם. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט, ווען דער ראובן זאל שטארבן, און די באבע פאלט יעצט צו שמעון צו יבום. מיין קלער דא איז, בעו מיניה בני בירה מרב ששת, די מענטשן פון בירה האבן געפרעגט צו רב ששת, שניה לבעל ולא שניה ליבם, זי איז א שניה, זי איז א איסור פאר איר מאן וואס זי געוואוינט מיט אים, אבער יעצט ווען זי פאלט צו יבום צו שמעון איז נישטא קיין שום איסור צווישן זיי צוויי. יש לה כתובה מיבם או לא. גייט זי יעצט באקומען א כתובה פון דעם שמעון, אדער ניין עס איז נישט דא קיין כתובה. דאס הייסט די שמעון נעמט זיך יעצט אונטער, ווען איך זאל שטארבן, צו איך וועל דיך גט'ן, גייסטו דא באקומען א כתובה? אדער זאג איך ניין, ס'איז נישט דא קיין כתובה. און די גמרא איז מפרש וואס זענען די צוויי צדדים דא. און די גמרא זאגט אזוי. כיוון דאמר מר אונז האבן דאך געלערנט אין משנה אויף ל"ח, כתובתה על נכסי בעלה הראשון. די משנה זאגט דארטן זאלסטו וויסן, די כתובה פון א פרוי פאלט אייביג אויף בעלה הראשון. פארדעם ווען די בעל הראשון איז געשטארבן, און לאמיר זאגן ער האט נישט געהאט קיין נכסים, פון אויבן אויף זעהט מען יעצט אויס, ס'איז נישט דא וואס צו רעדן. דער יבם וואס גייט יעצט נעמען די פרוי, ער באקומט א מתנה דא פון הימל, מען געבט אים א נייע פרוי, ס'איז נישט געווען זיין choice אז ער וויל זי האבן, פארדעם קען איך נישט קומען צו זיינע נכסים, ווייסט וואס דו צאל אויס די כתובה, ניין, די כתובה דארף קומען פונעם יבם הראשון. פונעם טויטן מענטש, דער טויטער איז יעצט געשטארבן, נעם זיינע נכסים, לאז מיך אפ, איך האב נישט גענומען די פרוי ווייל איך האב זי געוואלט, איך האב זי באקומען, גיי נעמען פון איר. נאר וואס ווי מיר באלד זעהן, למעשה איז דא א תקנה אז אויב ס'נישט דא גייט מען צום ברודער, דאס וועלן מיר זעהן אין א מינוט. אבער על כל פנים דערווייל זעה איך פון דארטן באמת די דין וואלט געדארפט זיין, איך גיי נאר צום ערשטן. דער ערשטער האט געהאט, גיי צו אים, האט נישט, לאז מיך אפ, ס'האט גארנישט מיט מיך איינגעלייגט. און פארדעם האב איך א קלער צו זאגן, וויבאלד כתובתה על נכסי בעלה הראשון, אויב אזוי דא האט זי דאך נישט קיין כתובה מיטן ערשטן מאן, ווייל זיי צוויי האבן דאך געוואוינט באיסור אויב אזוי לית לה, איז זאג איך פאר די פרוי קוק אהער, מיט דיין ערשטן מאן האסטו קיינמאל נישט געהאט קיין כתובה, איז מהיכי תיתי יעצט זאלסטו באקומען א כתובה, דו פאלסט דאך נאר צום ברודער מכח דורכן ערשטן, ביים ערשטן האסטו נישט געהאט, ענק האבן געוואוינט באיסור, אויב אזוי דו פארגעסט פון א כתובה. או דילמא אדער זאג איך ניין, כיוון דאילו לית לה מראשון, תקינו לה רבנן משני, היות רבנן האבן געמאכט למעשה א תקנה, אז יעדעס מאל ווען דער ערשטער האט נישט, באקומט זי די כתובה פונעם צווייטן. דאס הייסט, דער ערשטער האט נישט, ס'איז נישט געבליבן קיין נכסים, מען האט גארנישט, גייט זי נאך אלץ צום צווייטן, זי גייט תובע זיין פונעם צווייטן, רבנן האבן געמאכט אזא תקנה פאר זי, כדי, ווייל טאמער נישט דער צווייטער נעמט זי אריין און פארשיקט זי מארגן פאר א נארישקייט, איך וויל דאך נישט דער צווייטער זאל זי פארשיקן, איז דארף ער אויסצאלן א כתובה. און אויב אזוי קען איך זאגן אז אית לה, דא אין דעם זעלבן פאל, אין הכי נמי די ערשטע צוויי, די מאן מיט איר פרוי. איז געווען שניות האבן זיי נישט געמעגט וואוינען צוזאמען, און אין הכי נמי זיי האבן נישט געהאט קיין כתובה, אבער יעצט וואס זי פאלט צום ברודער, יעצט דארף זיין א כתובה דארטן, און דאס איז די קלער דא, האט די באבע דא א כתובה צו האט זי נישט קיין כתובה? אמר להו רב ששת, האט רב ששת געזאגט, תניתוה, אונז האבן עס געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, כתובתה על נכסי בעלה הראשון, יעדעס מאל א כתובה פאלט אויף בעלה הראשון, דאס האבן מיר שוין אויסגעשמועסט דעם דין, און די ברייתא איז ממשיך וואס איז נוגע צו אונז, ואם היתה שניה לבעלה, אויב ס'איז אבער א שניה פאר איר מאן, אפילו מיבם אין לה, אפילו יעצט וואס זי פאלט צום יבם, זאלסטו וויסן זי באקומט נישט קיין כתובה. זאגט ער זעסטו דאך זייער קלאר פון דא, די באבע, דו ביסט געפאלן יעצט צום ברודער, היות דו קומסט אבער מכח פון איינעם וואס דו האסט נישט געהאט קיין כתובה מיט אים, מבעלה הראשון באקומסטו אויך נישט קיין כתובה. און אויף דעם וועלכע האט יעצט פארענטפערט אונזערע שאלה. נאר די גמרא איז ממשיך, די גמרא זאגט, די ווערטער פון די ברייתא שטערט מיר דא אביסל, ווייל מכלל דאיכא דאית לה מיבם. דא איז משמע דו האסט אנגעהויבן צו רעדן די ברייתא כתובתה על נכסי בעלה הראשון. אין אנדערע ווערטער, די כתובה דארף קומען פונעם ערשטן מאן, די יבם קומט בכלל נישט אין באטראכט צו גיין נעמען פון אים א כתובה. די ברייתא איז ממשיך און די ברייתא זאגט מיר, ווען באקומט זי גארנישט פונעם יבם? דאס איז דווקא ווען זי מיטן ערשטן מאן איז געווען א פראבלעם פון שניות. אה אבער סתם אזוי איז יא דא. האסט דאך א שטיקל סתירה דא. די רישא זאגסט מיר ניין די כתובה דארף אייביג קומען פונעם ערשטן. אין די סיפא זאגסטו מיר ניין ס'איז דא אבער אמאל וואס זי באקומט יא. גראדע דא נישט ווייל זיי צוויי האבן געהאט א פראבלעם צוזאם. סאו יעצט בין איך שוין אינגאנצן צומישט וואס טוט זיך דא? קען איך אמאל גיין תובע זיין פונעם צווייטן מאן אדער קיינמאל נישט? מוז אמאל די יבם אויסצאלן צו קיינמאל נישט? אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט טאקע, חסורי מחסרא והכי קתני לאמיר דיר מסביר זיין, אזוי דארפסטו ליינען די ברייתא, דאס איז פשט דא אין די ברייתא, כתובתה על נכסי בעלה הראשון, יעדעס מאל א כתובה פאלט אויפן בעלה הראשון, און אז ער האט נכסים, לויף נישט צום יבם, גיי דארטן נעם ביי די נכסים פונעם בעלה הראשון. ואי לית לה מראשון, אויב דער ראשון האט גארנישט איבערגעלאזט, ס'איז גארנישט דא וואס צו נעמען פון דארטן, דעמאלס תקינו לה משני, דעמאלס האט מען מתקן געווען, פיין, האסט זיך יעצט געמאכט יבום, דו ביסט יעצט אונטער די צווייטע מאן, יעצט קענסטו גיין נעמען פון אים. אבער ואם היתה שניה לבעל, און דאס פירט יעצט אויס די ברייתא אבער, אין א פאל וואס איז געווען שניה לבעל, ווי אין אונזערע מעשה אז די פרוי מיט איר מאן לכתחילה זענען שוין געווען באיסור, ווייל דא איז געווען א באבע מיט אן אייניקל צוזאמען, אה אין אזא סארט פאל זאגט מען די ברייתא אפילו מיבם אין לה, אפילו פון יבם איז אויך נישטא. און אויב אזוי פארשטיי איך עס זייער קלאר. וואס זיי האבן געפרעגט איז טאקע אמת, די יבם גייט נישט אויסצאלן קיין כתובה, דאס איז נאר ווייל זיי האבן געהאט א פראבלעם פון שניות לכתחילה, אבער יעדעס מאל וואס ס'איז נישט דא קיין פראבלעם, האבן רבנן געמאכט א שפעציעלע תקנה, א פרוי באקומט די כתובה, אז זי קען עס נישט נעמען פונעם מאן, גייט זי עס נעמען פונעם יבם. לאמיר גיין צום נעקסטן שטעקל וואס איז געשטאנען אין די משנה. די משנה האט אונז געזאגט אז א אלמנה וואס האט חתונה געהאט צו א כהן גדול, אוודאי דא א איסור אין דעם. אזוי אויך א כהן הדיוט וואס האט חתונה מיט א גרושה, א חלוצה, די אלע סארט פעלער וואס ער טאר נישט חתונה האבן מיט זי, איז ווייטער די הלכה, זיי האבן א כתובה. אוודאי זיי האבן געטון פאלש, די marriage אליינס איז פאלש, אבער א כתובה האבן זיי יא. און אויף דעם זאגט די גמרא בעא מיניה רב לעזער, בעא מיניה רב אלעזר מרבי יוחנן, רב אלעזר געפרעגט אזוי צו רבי יוחנן, אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, יש להם מזונות או אין להם מזונות? ווען למעשה האט מען דא געמאכט א שידוך וואס האט נישט געדארפט פאסירן, די אלמנה האט חתונה געהאט מיטן כהן גדול, א גרושה האט חתונה געהאט מיט א כהן הדיוט. יעצט א גאנצע צייט, איז דא מזונות פאר די פרוי צו נישט דא קיין מזונות פאר די פרוי? און די גמרא זאגט, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס איז געווען די קלער דא, היכי דמי. די גמרא זאגט אזוי, אילימא דיתבי תותי, אויב זיי וואוינען דא צוזאמען, און זיי וואוינען כאילו אחד עשר אלעס איז פיין ס'איז בכלל נישט קיין איסור, כ'פארשטיי נישט וואס דיין שאלה איז. בעמוד והוצא קאי, די צוויי שטייען דא פאר איסור, יעדע מינוט וואס זיי וואוינען דא צוזאמען, איז דאך דא א גראבן איסור. איז מזונות אית לה? דו האסט נאך א ספק ווען זיי צוויי מעגן נישט וואוינען צוזאמען? אבער מען זאל זי אויסהאלטן, זי דארף באקומען צו עסן, מען דארף זי אויסהאלטן א גאנצע צייט. וואס עפעס? זיי צוויי דארפן זיך אפיאגן איינער פונעם צווייטן. וויל איך עס מאכן איר וואס שווערער, איז אוודאי נישטא קיין שום קלער אז ער דארף יעצט מאכן זיכער זי באקומט איר מזונות. נאר וואס לא צריכא, מען רעדט דא אין א צווייטע פאל שהלך הוא למדינת הים, מען רעדט דא אין א פאל וואס ער איז אוועק געפארן, און ווען די גמרא האט פארשטאנען כאילו, ווייסטו וואס, אז דו ווילסט מיר זאגן ער איז אוועק געפארן, ער איז נישט דא, קען איך יעצט אפשר קלערן, okay, קיין ביאה געשעט דא נישט, וואוינען צוזאמען וואוינען זיי באמת אויך נישט צוזאמען, ווייל ער איז איך ווייס נישט וואו און זי איז אין איר שטוב. יעצט האב איך אזא קלער. ולפתה, זי האט זיך יעצט צוזאמגעבארגט געלט כדי צו קענען עסן ואכלה און זי געגעסן, מה האב איך יעצט א קלער, האב איך א קלער יעצט, קען זי יעצט גיין צום מאן און תובע זיין, דו ביסט מיר שולדיג געלט, דו ווייסט די אלע יארן וואס דו ביסט נישט דא, איך שיק דיך א בריוול, שיק מיר געלט please, דו ביסט מיר שולדיג. איך דארף צוריק צאלן פאר מיין בעל חובות אבער דו דארפסט עס מיר צאלן, איך וואוין דא אליינס, איך האב נישט קיין מזונות, איך דארף מיך צוזאמבארגן, קיין פרנסה האב איך נישט, איך בעט דיך צאל עס. און דאס איז יעצט מיין קלער, דארף איך זאגן, מיין לעבן, איך ווייס ענק טאר באמת נישט וואוינען צוזאמען, איך ווייס ענק צוויי באמת איז א איסור, אבער היות למעשה וואוינט מען נישט צוזאמען, לכאו' דאס איז די קלער פון די גמרא, און ער איז דאך במדינת הים, קען זי אפשר יעצט קומען טענה'ן, די טענה זאגן אז אונז מוזן זיך אפהאקן, ווי די גמרא האט פריער געזאגט, די לשון וואס איז דא געווען, בעמוד והוצא קאי, האט די גמרא פארשטאנען, דאס קען איך נישט טענה'ן אויף די סעקאנד, ווייל ער איז דאך נישט דא, אויב אזוי קען זיין קען איך תובע זיין פון אים, שיק געלט, מאך זיכער דיין פרוי ווערט אויסגעהאלטן. און פון דעם די גמרא שמועסט עס אויס, מזוני תנאי כתובה נינהו, טענה איך אז די גאנצע מזונות וואס זי דארף זי אויסהאלטן איז א חלק פון די תנאי פון די כתובה, און מדאית לה כתובה אית לה מזוני, און אזוי ווי זי האט די כתובה, ווי מ'האט געזאגט אין די משנה אפילו די מערדזש דא איז באיסור, אבער א כתובה האט זי, באקומט זי אויך דעם חלק אז מזונות האט זי. או דילמא אדער אפשר דא א נייע צד צו זאגן, ניין זי באקומט נישט קיין מזונות, פארוואס? ווייל כתובה איז דלמישקל ולמיפק. די כתובה איז נאר א זאך וואס די מאן דארף זי טאקע געבן ווען מען גייט זיך גט'ן, ווען ער זאל שטארבן פארדעם, דא האסטו דיין כתובה, יאג אפ גיי, כאילו אויף צו ענדיגן, דעמאלטס פארשטיי איך okay באקומט זי א כתובה. און פאר דעם קען איך דיר זאגן דאס האט זי אית לה דאס האט זי, אבער מזוני, אבער עסן, דילמא תעכב גביה, און אויב אזוי לית לה. קען זיין אבער מזוני איז דא עפעס א נייע סברה צו זאגן מען זאל זי נישט מוזן געבן מזונות, ווייל דאס וועט זי אפהאלטן, תעכב גביה, דאס וועט זי אפהאלטן פון אוועקגיין פון אים, דאס איז נישט די זעלבע סברה וואס מען האט פריער געזאגט, ס'איז א נייע סברה, דאס וועט זי אפשר אפהאלטן פון אוועקגיין פון אים, ווייל למעשה זי באקומט איר טשעק יעדן חודש אין די פאסט, דער מאן האלט זי אויס, איז דער איסור וואס געשעט דא צווישן זיי צוויי וועט ווייטער אנגיין, הגם ס'וועט נישט זיין קיין ביאה, הגם זיי זענען נישט עכטיג צוזאמען, אבער דאך, די קירבה, די חתונה, דאס וועט אן ווייטער אנגיין. און אויב אזוי איז דא א צד צו זאגן, האק אפ, האב נישט קיין שייכות מיט זי, שיק זי נישט קיין געלט, ביסט נישט אחראי אויף איר מזונות, לאז אפ די פרוי. און דאס איז יעצט די קלער, ווי אזוי קוק איך עס אן? דאס איז געווען די שאלה וואס רבי אלעזר האט געפרעגט צו רבי יוחנן. איז אמר ליה האט רבי יוחנן געענטפערט, לית לה, זאלסטו וויסן ניין אז זי האט נישט קיין מזונות, זי באקומט גארנישט. פארוואס? ווייל שמא תתעכב, דורך דעם וואס זי באקומט איר טשעק יעדע חודש, איז אוודאי וועט זי זיך אפהאלטן פון אוועקגיין צו אים, דאס וויל איך דאך נישט, פארדעם זי האט נישט קיין מזונות. אויף דעם פרעגט די גמרא והא תניא יש לה, אונז האבן דאך א ברייתא וואס מען זעט דארטן אז יש לה, אויף דעם זאגט די גמרא ניין, כי תניא היא, די ברייתא וואס זאגט אז יש לה, איז לאחר מיתה, נאכדעם וואס ער שטארבט, ער האט דאך געשריבן די כתובה אז ער גייט זי אויסהאלטן בשעת זיי האבן חתונה און בשעת נאכן טויט פון אים, איז דאס ווייטער זיין אחריות, און אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, יעצט נאכדעם וואס ער איז געשטארבן, הא ער לעבט שוין נישט, וואס האסטו מורא, שמא תתעכב, ער איז שוין טויט, ער ליגט אין קבר, דא איז נישט דא קיין פראבלעם פון שמא תתעכב, איז ווילאנג ער לעבט האב איך א פראבלעם פון שמא תתעכב, האלא שיק נישט קיין טשעקס, ס'וועט נאר מאכן נאר חרבונות מאכן, מה שאין כן יעצט וואס לאחר מיתה, דעמאלס אוודאי דארף ער יא אויסהאלטן. איז דאמר, איז די אנדערע וואס איז געווען די לשון אביסל אנדערש דא געווען, אז אמר ליה איז רבי יוחנן געענטפערט צו רבי אלעזר, תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, דו פרעגסט מען דארף איר געבן די מזונות בשעת ער איז אוועק געפארן צו נישט, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא וואס זאגט יש לה יא, ער דארף זי אויסהאלטן. און אויף דעם פרעגט די גמרא והא בעמוד והוצא קאי, ווי קענסטו זאגן אזא סארט זאך? זעט זיך אויס אז די גמרא דא האט פארשטאנען, בעמוד והוצא איז אויך א סברא צו זאגן אפילו ער איז נישט דא, למעשה זיי צוויי מעגן נישט וואוינען צוזאמען. פריער האבן געזאגט עמוד והוצא איז נישט דא אזא סברא ווען ער איז נישט דא, און יעצט טוישט די גמרא, די גמרא וויל זאגן ניין, זאלסטו וויסן, ס'דא אנדערע מהלכים אויך, אבער די גמרא זאגט כאילו, יעצט נאך אלץ דא עמוד והוצא, ווי קענען זיי זיין צוזאמען, די marriage עקזיסט נאך אלץ, אז זי באקומט איר טשעק א גאנצע צייט, עט זי בלייבן דא. פון דעם זאגט די גמרא ואלא הא תניא יש לה, כ'הער, אבער למעשה, דו זאגסט מיך זאל נישט, כ'הער דיין סברה, אבער אונז האבן א צווייטע, די ברייתא זאגט דאך אז יש לה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, כי תניא ההיא לאחר מיתה, דווקא לאחר מיתה יש לה, אבער בשעת חיים האט זי נישט. און פון דעם לכאו' די גמרא געבליבן, אז יעדעס מאל ווען די מאן איז אוועק געפארן, ער דארף זי נישט אויסהאלטן, ער דארף זי נישט שיקן קיין טשעקס, ער דארף נישט דעקן די חוב וואס זי האט געמאכט, דאס איז אלעס איר פראבלעם. נאכן מיתה, יעצט דארף ער שוין יא, לאחר מיתה, יעצט נישט דא קיין פראבלעם, די סברה איז נישט דא צו זאגן אז זיי זענען צוזאמען זי וועט נישט אוועק גיין, אויב אזוי אוודאי דארף מען פון זיין געלט דארף מען זי אויסהאלטן.